Bomroi Adarso Rangsina Ate Ragatum Chepatirpi Ponsi Bomroi LP School Pathua Klamalong Rongker Karkli Ingdengpli Lunka Namalin Katalon Pon Kardom pini nili LK News thanji bang phisa mi monjumi teron pi non birtang ton penarjupon Bomroi Adarso Rangsina Ate Ragatum Chepatirpi Ponsi Bomroi LP School Pathua Klamalong Rongker Karkli Ingdengpli Lunka Namalin Katalon Pon Ada por phainor ke bapor mai phua ke hai aturtiso SGB Babutok Biatum Lama Ingthur Ponsi Puthot Rat Amai Pi Ingni Ponlo Labangso Maya Long Mai Kacharipon Mai Phu Akehai Aturtiso Konchun Bang Akehai Boron Hanse Lapen Aluhi Pachini Pon Ex-President Akehai Jonah Singh Terang Ahin Pensi Aluhi Pachini Pon Lo Labangso Ingdengpli Rongker Karkli Lunka Namalina Long Athepi Ke Enpon Lo Kacharli Henlo Pirthe Kirla Kethenai Ajakong Laso Maya Long Aluhi Sarpi Aman Peng Pen Kat Chitong Dun Sami Dr. Harvey Ingtika Tharpi Assistant Professor Rokasen College Alangli Hinpen Lo Kacharli Alamo Jumisen RD Dojot Alam Than Tekang Chopha Aluhi KSA CEC President Akehai Than Singh Timung Haroghat Regional Committee Chunbang Akehai Budho Terang Bomroi Rong Troxi Arong Asar Atum Lapen Bomroi Adarso SGB Akehai Babutok Biatum Chetong Dun Puthot Rat Amai Pi Judet Aphi Karlitang Rilison Terang Aphan Chikimu Ponsi Akehai Longki Bay PWD Board Chairman Lapen Local MSC Akehai Ramsing Timung Atum Ahin Pensi Lunkan Amalin Ingpu Piponlo Labangso Lunkan Amalina Long Kachetong Dun Sar Longki Bay PWD Board Chairman KAC Sar Madhuram Lekthe Chunbang BJP East Karbi Anglong District Committee Langpher KCS Amai Phu Akehai Kehai Timung Ward Commissioner Akehai Raju Terang Lapen Penang An Manpeng Kedo Kethe Kiding Atum Chetong Dun Rinti Labangso Ingdengpli Rongker Karkli Lunkan Amalina Long Kekan Kachepatia Long Kangrung Kangsai Pon Nongnam Kachathang Klong Director Akehai Bhaiti Ingti Mosomi Bora Surita Teronpi Lapen Ari Sangho Alang Litum Ahin Pensi Kekan Along Ingsai Ponlo Labangso Ingdengpli Rongker Karkli Lunkan Amalin Kekan Kachepate Along Ning Kikrung Anong E Kachepalong Pon Sami Mirmili Kropi Ingdeng Kethom Anong E Kachepalong Pon Sami Salisa Bepi Ingdeng Hini Anong E Kachepalong Pon Sami Drishti Hazorika Lapen Kechengsi Anong E Kachepalong Pon Thare Mithinga Goyari Alangli Hin Pensi Kechengsi Anong E Chepalong Ponlo Labangso Ingdengpli Rongker Karkli Lunkan Amalina Long Kachopon Alun Sepo Akehai Sonjit Ronghang Lun Sepo Thare Sumit Kiling Lun Sepo Monu Chingti Owemi Alun Sepi Sami Bornali Timungpi Lun Sepo Harbamon Ronghang Lun Sepi Joitika Kropi Lapen Lun Sepo Jesong Kramsa Tum Chetong Dunsi Jumisen Alun Bomroi Arong Arat Aphan Parjutekang Pen Ingdengpli Rongker Karkli Lunkan Amalin Mesen Pen Pachun Ponlo News Report Lutikimi News Karbi Anglong Kecang ni lahai bang ini tu abang ke apor bang ada di nasi pini soal jadi pun thot aku ini sampinga akhir tu cetan cimung lo ini tu mungkin है आलू को जंग सी जुटा tapi ni rokok ka api tinggi Jibun phor chali dun phor lo pulang de inu da kar pipi tapi inu kar pipu kusin de pulang de Nasi ni lah hai lam ka tha pe de dang tang
alam bisa ni dia sabtu di thalam ni citha kono ni lahai alam kamatha kamun tidang ni luki thego thete dalo luta ko thete dalo bakhi apa kacing hon kupisi ni di jibiru pokye kacing hon ante jibiru thego labang salam ni mun tidang luta chotong ji pulo luta chotong ko thete dalo lu cari ji pulo lu kecari talaan awar sai tu mana tu kere mani popa tu kan lo Lama tu apa lama? Klaim baik lah, nom dulu. Filipina ada maka terumnya. Jangan. Oh, Sarah kamu. Tak, nang le. Dah jompo ni lo, dah si. Keceng si, ini tu aluhi pen, lamte azu poni lo na. Keceng si lamte, kita poni lagi. Sar, gudang rompi arong pasar. Malang lipan sampai dah cek pen, lamte pasal lipan cek beli pen. के हारबामन इंटी दुएट नाले तुम तमे चिसे में pen के दोजी फादे चले रही लो जिलिसा डांस ग्रुप Mungkin mereka sudah buat beberapa puluh besar sini. Nipai arkoi pho lakha krepok ke parlo Mahamaya constituency Mahamaya Singh Teron arong aning kanwang asonsi pening ta rongker karklidun labangso rongker karkli along akurusar horesor ronghang alang li karkli asia men lake arnam pharo rong anglong langhe arlok than atheng than achekema than amurti parok ahi long e ahi presam koi bara dikrut sarpi korkanthi song amai murti phuwe adunthu kurusar ramsing teron hemphu mukrang rasinja hemphu chinthong lapen adunthu mahamaya than karkli abang rongasar babu teron lapen ke lapu son troksi mahamaya Boy Hanse arong Tepong rongpi arong Chiru rongpi arong Korkanthi constituency kaparlo Kiching arongpi arong ta rongker karklidun. News report Lutikimi News Karbi Anglong.
sohut ke tumke tantro mantro ho so sigelong dun lasio sohut ke li tumke nonoson munit chana hut kali mundir kom hut kasi li tum karbi tum arab tumke long besi si gitu habis haram se gitu thola sohut ke dohut yo ke pran de marajar ke cepai jog ye pan si itum la hai rong ker hai ke binang kok lo rong ker ke than ta thananan ta para ye pan ta biluk na kok la hem phu mukrang rafia ta binang kok lo ta nam paru ya se do lo la te ke na bong khu ya jo si gitu la cepai jog ye pa si rong ker binang kok lo ta se ni tum ta dak sing tro rong ta bang bom pen non putan tu rong ker bangke sebelum bom lo ang konten tapi sarwa purun ang konten itu non puta klem bom lo pesi pini ya ni tai tu pini ke thok ye lo itu rong si per si tangga posa kirung direct na itu rong ker lo pini ladak mohamaya sing teronorong nilitum hako ili pusar arnitan kerja kangdok longle kangdok ahut pen bang rong rup cukin pen lasi rong rup cepa meji apan than thili lapen rong ke la than thili lapen longri longpat cepa meji avur akram ke saiji apan si lasi nikane sek pen rong ker aradon arong tin ta bang la sonsi arti bom thiyo bom lo lasi nili tum dak sing teronorong pen puwa phisi tame nili tum ta lason thak si la suar ni ta london iglo lasi la nili tum ta haku pusar ang thun pen si klem bom wang bom lo lasi kechok che bangke la bangke uwe kimi saide tangdelo posi kechok che ke la ke do kok asap asup ke dota hai sitame ang thun awe pavir rang ne posi nili tum ta non puta la pusi arjab bor idun bom lo lasi nilitum kepon asom do o lasi dakla charjung charchak arnam mohamaya pen cheng lo pen hempu mukrang rasingja la pen hempu chinthong la pen arnam pharo rong anglong lang he la pen cukur cuhangar lo pini lada mohamay singteronarong pen anikan wang ateng pen hempu mukra rasingja lage tirpong arnam lo su kerai arnam lo lasi tirta ke anpon lo laten adum thu bangke hempu mukrang rasinja hempu jinthong lalo laten lapu bangke charchung charchak akhan thili arnam lo nile tum la mohamaya akhan si nile tum ke kedo lasi la mohamaya khana long si nile tum ke lasi kardom kardi pen mane la ke thoki je pen si nile tum la da klem pon iglo la si ang thun do thulang la pen te ladak rong anglong kenang sot abangke rong anglong pu kenang sot abangke la rong isi ru bisi la nokor isi namai isi po besar lo la si la so rong anglong yong si mesen lo polo tangte nekane sek mane chukim chorak mepo tikhi mepo ke khan mepo la pensi rat det kadok ave rat det pensi tame ke klem cheton ke dam jeton singki che tham ta cheton sa Pinia birta ke lapuan se kangton poniklo lagi bom tame LK News Karbiang long kardom